Lakha 25 nilip constituency keparlo Borlangso Basa Teron arong along arnisi ra ijo an arve kejang pik pen ajok lang kethe pen don 15 an abangphu ahidi kelokson pon. Ajahak atum ke sok ke-eji aphan chili kephutang an setame lang ponlo. Lapen ajahak atum ke ke-etang an setame lang phur-et lapen inglum-etlo. Lapuson kalokson thetan dolo. Nelitum apherangke kahumri dambom an ahut ke phan kachekapver ahem Mister Habe Ronghang ahem setame inglum ponlo pusi than ponlo. Lasi labangso kalokson abangphu atum ke than pon ateng ke chiklo ejon jonni anbak chainong akeng keso abimar keso pen ajok chainong setame apran kedam do-olo. Lapen non an akeso me paka kalilang. Pensi kabor-i pen ajoksi choklemdunlo setame lang kethe pen ajok kalokson do-olo. Lasi KAAC kachari abitung atum labangso alamthe pen ajor en ponra nangrapvek tha pusi nelitum Nilip MAC Pobitro Rongpi, local MAC lapen MLA kehai Surjya Rongphar lapen Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong District along kerap kepajir kanghon thek abangphu abitung atum setame nangrapvek tha pusi alanglitum pen choningri pon. Sok chili an lang pon pithailo, non ke chili kepariji apor ta kalilo. Kesung binonglo pusi alanglitum pen than pon. Tangte klardak pen alanglitum pen alamthe le arju pon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. So, pini labangso nelitum Phonglangso mate Borlangso area angkang along tame nelitum chuning chuning si son athai pini tame nelitum labangso lang kethe pen kheti kalokson along tame nangtum klardak video mate klardak video ta nangpaklang aphansi, neli tame labangso ahongjai along vanglo. Kardom, nelimen Roland Killing. Nangtum kadokave labangso channel B News 7 kelang korte ingjir atum an tame neli tame nangtum kardom pajirlo. Pini labangso niphai pho arni nelitum tove pen atumi pen arve kejang pen arni pini labangso rong arlo an tame lang kevang kheti bati an tame kalokson labangso thetan do. Lasi labangso komat he kheti si kalokson nai ma neli tame neli dak nangtum aphan paklang ponji. Lapen kechengsi nangtum labangso paklang ponji abangke, alanglitum akheti kachoklem kalokson pen kopi kopuson mese alangli kheti kachoklem ma labangso avar sai nangtum tame klardak pen arju pon tha. Neli labangso alangli pen tame thethini chihu chipu ponpo. Kardom, aphrangsi media ahin tame choro parlo. Pini apor along labangso lang kethe pen tame la neli sai along tame, neli kheti choklem along tame lang kethe leroklo. Lasi pining asengkan along tame botor keder pen lapen chainong akeng keso pen tame neli tame kheti choklem along tame derchetlo, neke nonke sok ta chili ta avelo, ke bangso keklem tang tame lang lang kethe bomlang labangso asai chotiki along nangli ko-an kalokson lapen ko-an adang do labangso alam nangli klardak pen than ponji ma? Oh, kardom, nelimen Ranson Killing. Lasi pining kheti along tame son ajon non apor tame arve kejang pen lang kethe pen masi non neli hidi along abangke sok etang along tame lang nangponpi asonsi dolo. Lasi sorkar pen tame kacherapdun kethe keding Sir Tuliram Ronghang lapen Pobitro Rongpi sir atum aphan tame choningri parlo, nelitum aphan prabin pen nangkerapji aphansi choningrilo.